الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, yari na kitaniyu sa ayat 55 sa Surat Kahfi. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. Alhamdulillah, manga ipun sin Allah, in ibadat natu', kalagihan sa kada isa kātu'niyu in katubtubun niya in ingat niya sa amu ini hinang niya, ibadat niya. Subay mahali in mu'min sa in ibadat niya kalamuran sin wala' kimugdan. Hangkan yadtu kailangan tuud in pangadji', pagdungug. Pasal uras in ibadat natu' kalamuran sin wala' kimugdan, na di' ta bukun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Matarang, matampal. Sa Surat Kahfi, قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Kaya mabaya' kamu laung sin Allah sa baytaan ta kamu sa manga tau nalaul lang sa pag-ibadat, nalugi. Amu ini manga tau laung sin Allah, nag-ibadat sa babaw sin dunya sa dalal. In meaning sin dalal, wala' kimugdan. Ya? Wala' kimugdan. Mataud in manga sampul sin ibadat natu', sayang lang ibadat. Hitagna' natu' sa amu ini biya' manga pag-ayil sin kada isa kātu'niyu, na kailangan in yan pangadjian. Apabila di' kumugdan in ayil, na di' da isab ta bukun sin Allah in sambahayang. Ya. Amu ini sampul lang magliyu' in pag-ayil mu. Mauna in bukun yadtu in nauna. Ya. Hati niya magliyu' lang in pag-ayil mu yan sa amu ini manga parti sin pag-ayilan. Di' da ta bukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu ini pag-ayil mu yan. Ya. Kailangan tuud da. Nakawa' natu' in amu ini ha fikihi, wayruun basahun sa pag-ayil, yata biya' na bismillah. Ya. Way lamud sin pag-ayil sa taykud. Amu ini, di', way lamud niya yan. Mataud pa makita' ku mag-ayil, lamud niya ini. Way lamud. Ya, way dalil. Ya. Ikaruwa niya, subay jagahan sin kada isa kātu'niyu. Amu ini pagbang. Pa, siyempre, pag-ubus mag-ayil, magbang. Na kaingatan niyu in bang ha sindikato, kamataud bigin isa na basahun niya. قل ادعوا الله أيا ما تدعوا فله الأسماء. Mataud bigin isa na basahan niya. Sambil manga magsalawat pa, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ampa siya lumubak, Allahu Akbar, sindikato in pagbang mu yaun. Di' ta bukun sin Allah. Maskin unu pa basahun mu duun. May ustad Qur'an man, huun Qur'an. Malaingkan wala' nahinang sin Nabi Muhammad iban manga sahabat niya. Okay? Wala' nahinang marayaw, malaingkan wala' nahinang, may mahinang natu'. Pasal in akida natu', katan-katan hinang sa dunya, di' kaunahan in manga sahabat, sila in manguna. Di'. Pasal istri sila nagjajaga sa Nabi Muhammad, unu in manga karayawan, siya in muna mag-implement. Wala'. Si Bilal ha pababang sin Nabi Muhammad, wayruun manga biya' yadtu, magbasa pa sa Qur'an atawa magsalawat, ampa siya lumubak magbang, wala'. Ya. Subay jagahan sin mataud masjid biya' na, ba'gu magbang, magsalawat pa atawa magbasa sa unu duun. Sindikato. Tumtuman niyu tuud. Ya. Pag-ubus na isab magbang. Pasal kailangan tuud in kitaniyu na isab, na magad kitaniyu sa pagbang. Pasal dakula' amu ini pahala'. Number one, ikaw iyun na sin Nabi Muhammad shafaatun. Apabila makaagad ka sa nagbabang. Allahu Akbar, mamung na isab kaw sa Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله, mamung na isab kaw sa أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله, mamung na isab kaw sa أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح، لا حول ولا قوة إلا بالله. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa subu na isab, الصلاة خير من النوم. Na ayaw ka amu ini biya' manga nauna, dugaing in basahun. Agari da isab, الصلاة خير من النوم. Wayruun dalil sa manga dugaingun mu. Allahu Akbar. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. Ya. Pag'ubus ngadtu, na ampa kitaniyu sumalawat sa اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ampa kaw magduwaa, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة. Laung sin Rasulullah, wajib na kāku' in ikaw iyun aku shafaatun sa adlaw kiyamat. Ini wajib sin Rasul sarili niya in ikaw iyunan niya sumapaat sa adlaw kiyamat. Apabila mahinang mu yadtu. Na in problema natu' ini, nagbabang, na nagchismis, nagbichara. Wala' niya nakawa' in pahala dakula'. Okay. Wala' niya nakawa' in pahala dakula'. Ya. Na, mari na kitaniyu sa pagkamat. Basi awn duun manga sindikato, ah. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Tumindug na in imam iban ma'mum. Wayruun basahun sa ulihan sin pagkamat. May لا إله إلا الله atawa أقامها الله وأدامها, sindikato yan. Wala' nasabbut sa kitab yan, wala'. Awn manga hadis daif, di' pwede kumputan. Ya. Pag manga biya' na, sambil di' katut na nagyamaun kira mungkang kabaytu pag'ubus magkamat, أقامها الله وأدامها. Sindikato. Allahu Akbar. Ito ini malugi na kita nagleksur, masi-masi ra man in sindikato. Allahu Akbar. Wayruun basahun sa ulihan sin pagkamat. Yan sa tabi na tagad kaw sa takbiratul ihram. Ay, naku, magkaginisan duun magbasa pa. Wayruun. Kung ikaw makarayaw, hinang na sin Nabi Muhammad iban manga sahaba. Ya, yan in dalil natu'. Hangkan na subay parayawun natu' tuud in manga pag-ibadat natu' sa di' kalamuran sin bid'ah, pasal laul lang in makawa' mu. Matampal matarang in hadis sin Nabi Muhammad, من أحدث في أمرنا هذا فهو رد. Hisiyu-siyu laung sin Rasul in huminang sa pag-agama, wala' ku piyag-agama, na laung sin Rasul, kaymu yan, way lamud ku. Kaymu yan. In meaning niya in Rasul, nagligtas. Panagutan niya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yan na. Na apabila asturun tanu na marayaw, la ilaha illallah marayaw. Allahu Akbar. Kalimat shahada, la ilaha, hisiyu makaiyan sa mangi', marayaw. Allahu. In question lang, wala' nahinang sin Nabi Muhammad in magsabbut sa la ilaha illallah sa ulihan sin kamat? Wala'. Wala'. Umarayaw, siya muna maghinang. Tumtuma niyu, ah. Yan in manga amu ini kakritika sin pag-ibadat natu'. Kailangan tuud, i-check natu' sa marayaw, aturun natu' sa marayaw, ipangasubu natu'. Magdungug kitaniyu sa amu ini manga, amu ini awn manga maniyu-tiyu, amu ini awn ilmu' niya. Ya? Bali na isab, nakabulabug na isab in mataud ini maingat. Hisiyu na isab in agaran natu'? Allahu Akbar, ah. Right pa left, magdatung, mag-claim sa ustad ulama. Hisiyu na isab in agaran natu'? Allahu Akbar, ah. Yari na isab in tape ku kaniyu. Ika number one na pangilahan da subay tabukun natu' in ilmu' niya, kaingatan natu' nag-iskul. Kaingatan natu', nag-iskul. Umi ka nagpanaw-panaw lang. Allahu Akbar. Pagdatung mari kātu'niyu nag-ulama na nagpanaw-panaw lang duun sa manga daan-daan. Unu ka sindikato, Allahu Akbar. Makawa' in ilmu' sa daan. Allahu Akbar. Yan in number one na sign, atawa bukun natu' maingat. Kaingatan natu' nag-school. Okay, nag-school. Allahu Akbar. Awn diploma. Kami ka nag-school ka na football. Meaning na way ingat. Subay i-check natu', hangkan natu', subay ingatun natu'. Ika number two sign sin, tabukun natu', ustad atawa ulama, na in ilmu' niya connection sa manga sahaba. In ilmu' niya connection sa manga sahaba. Bukun in manga connection sa manga Sufi, manga Shia, duun na kaw. Allahu Akbar. Pasal mataran tuud in dalil. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين." Yan na din siya kahinyo. Kaingatan, nag-school. Kaya, may nag-school yan, nag-school yan sa inyo kuwan. Hati niya, pila tahun, 10 tahun, 5 tahun, ikiyapag-school niya yan. Okay. Ikaruwa, checkan natu' sa maingat, atabukun natu'. Apabila in ilmu' niya connection sa manga sahaba. Connection sa manga sahaba. Ini laung niya nahinang sin sahaba. Pagka damikkiyan nahinang sin amir niya, atawa nakura' niya, duun na kaw. Allahu Akbar. Di' natu' tabukun, di'. Maski in maabut pa pungut niya sa lupa'. Kaya, maski nagkupiya pa sa biyalag ku sin sakatan, duun na kaw. Allahu Akbar. Di' kami tumabuk sa kalaungan. Okay, yan na. Kaya, ika number three, a sign sin tabukun natu', a maingat ustad ulama, na i-check natu' in background niya. I-check natu' in background niya, manga kataw-taymanghuran ku. Amika siya lang in pag-agama, in asawa niya, sexy, in manga anak niya, di' mag-ibadat, duun na kaw. Duun na kaw. Mataud biya' yan, magtindug mari pa harapan magnasihat. I-check mu sa marayaw in pamilya niya. Wala'. Wala'. Wayruun. Kaya, yan in manga sign sin manga ustad, manga ulama, di' kitaniyu malaung. Di' kitaniyu malaung. Hati niya dahun kitaniyu pa surga'. In makabuka kātu'niyu laung sin Nabi Muhammad dumatung kaniyu in manga ulama, a nagtitindug sa lawang sin naraka'. دعاة من أبواب النار. Manga ulama a nagdada'wa pasud pa naraka'. Hadis. Hangkan laung sin Rasulullah, أخوف ما أخاف عليكم الأئمة المضلين. Way na laung sin Allah namidpid in pangatayan ku sa ulihan sin kamatay ku. Yasa tabiya' gumuwa' in manga ulama a mangda'wa sa kalaungan. Namidpid in pangatayan sin Nabi Muhammad. أخوف ما أخاف عليكم. Dimagpak in buga' ku laung sin Rasulullah. Ulihan sin kamatay ku, gumuwa' in mag-claim a ulama, malaingkan manglaung. Manglaung. Okay? Na subay magjaga kitaniyu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Sabut ku kaniyu in amu ini manga sipat sin manga ulama, amu ini pwede natu' tabukun in ilmu' niya. Ika number one, balikan ku, kaingatan natu' nag-school. Giyamit in oras niya naglingkud, nag-school. Kaya, kaun yan dumatung kātu'niyu, wala' nag-school, na nag-inup lang. Atawa duun sa manga kid-kid, yaun kimawa' sa ilmu'. Pagdatung mari kātu'niyu, ipangatud natu' dakula' ulama. Allahu Akbar. Hawnu nakapag-school? Wala'. Allahu Akbar. Kaya, na mataud yan naggimuwa', mataud biya' sa manga yaun sa manga Facebook, mataud. Way nag-school, aw, mapandi tuud magbichara sa agama Islam. Allahu Akbar. Malaung na kaw, agarun niya tu. Ika number two, in ilmu' niya, connection sa ilmu' sin manga sahaba. Okay? In pinakamababa', connection sa ilmu' sin upat a mazhab. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Hanbali. Ya, in ilmu' nila kaupat yan, di' makalaung. Di' makalaung, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya. Ika number three, i-check mu in background niya. Background, i-check mu. Background na. Tumtuma niyu tuud. Background niya sa pamilya niya, background niya sa usaha niya, background niya sa unu pa. I-check. Kailangan tuud. Hangkan na bukun maus-us kitaniyu tumayma'. Pasal agama in amu ini nakasalalay. In agama duun magsabab hikaridaan ka sin Allah, iban makasurga' ka. Hangkan subay amu ini majaga kita ini manga kataw-taymanghuran. Hangkan alhamdulillah, in makaulung-ulung bihaun na manga masjid, wayruun manga biya' ini na. Wayruun manga lecture, ha? Pasal biya' da isab sabbut ku kaniyu, bang ka wayruun ustad duun na hak mabuntul, na in mahinang in masjid yaun biya' amu ini babai, babang lupad. Hisiyu magdatung, welcome. Kaya na. Yadtu mayta' critical mayta' ha akhirul zaman manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, pasal supaya di' kitaniyu, pasal makareklamu kitaniyu, mataud na bihaun na nag-ustad, mataud na nag-alim, duun ha Facebook yaun. Kaya, na maskin pagbasa niya, di' magbasa. Ubus maisug tuud magbichara sa agama Islam. Maskin pagbasa niya, di' kumugdan. Allahu Akbar. Kaya, na yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha? Bali, yari kitaniyu bihaun sa ayat. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. Medyo makapamidpid ayat ini, ha, tumtuma niyu, ha. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun nakaagpang sa manga manusiya', sabab di' sila magkahagad sa kitab. Atawa unu ba ha laung sin Allah in nakaagpang sa manga manusiya', di' sila magad sa aturan. Nakawa natu' kabi, nahipu' in Qur'an sin manga sampul, manga bichara, kasupaya kaw magkahagad. Ha, nahipu', ha, nakawa natu' kabi, ha. Ubus, laung sin Allah, di' da man magkahagad in manusiya'. Di' da man sumunud. Na laung sin Allah, وما منع الناس أن يؤمنوا. Unu laung sin Allah in nakasud ha utug sin manga manusiya' yaun, mayta' di' magkahagad, ubus di' magpak in explanation. Kaya, di' magpak in explanation sa kabayaan sin Allah, di' kabayaan sin Allah. Bukun na explanation, manga sampul pa, awn manga example. Mayta' laung sin Allah, unu in amu ini nakaagpang sa manusiya', mayta' di' magkahagad, mayta' di' dumayaw in pag-agama nila. Allahu Akbar, ha. Na in sampul niya, kita' niyu, example niya. Dihilan ta kamu sampul matarang. In kamatauran sin tau, apabila mayaman, di' mag-agama. Maskin unu in pag-explain. In kamatauran sin tau, apabila subul, uri tawpikan sin Allah, di' mag-agama. Duun na sila mag-agama, mika maglaas na. In pagkatimubtub, in pag-explain. Taniyu, in manusiya' condition, bukun da biya' ini pag-agama niya. Duun na siya mag-agama, magsakit na. Yan in adat sin manusiya'. Ya. In mayaman, duun na siya makatumtum pa Allah, mika mamiskin na siya. Duun na siya makatumtum. Hangkan manga tuwan in manga sahaba. Nabasa natu' in 10 manga sahaba, way pa miyatay, inibayta' na sin Nabi Muhammad in surga'. Asharatul Mubashirin. 10 manga sahaba niya, laung sin Rasulullah, surga' na kamu. In 10 yaun, unum kanila in mayaman, milyunaryu. Unum. Allahu Akbar. Upat da in medyu-medyu mababa' in amu ini dunya niya. In unum, milyunaryu. Malaingkan in kamilyunaryu nila, giyamit nila sa agama Islam. Amu na yan in laung nila, in kamilyunaryu nila inibutang sa lima. Wala' nila inibutang sa pangatayan. Kaya, siyu na manga milyunaryu, si Abu Bakar. Si Abu Bakar way pa Islam, asal na siya negosyante. Allahu Akbar. Si Usman, in katan-katan alta' sin maas niya, nakawa' niya. Allahu Akbar. Ya. Na sampul lang hambuuk. Si Abu Bakar, in kabayaan ni Umar, kalabawan niya sa pagnapaka. Gazwa Tabuk, pagbunu' sin Nabi Muhammad ha Tabuk, nag-declare, "Kailangan ku," laung sin Nabi Muhammad, "in tulung niyu para irihil natu' lutu sin manga magbunu'." Na laung ni Umar, Tunga' sin alta' ku, irihil ku, laung sin Umar. Nauna na nagdaak si Umar madtu pa Nabi Muhammad, laung niya, way na laung. Nakabin na si Abu Bakar bihaun. Nakabin na yan. Allahu Akbar. Tunga', tiyungan in alta' niya. Yan na si Abu Bakar. Diyaak niya na isab in alta' niya pa Yaman. Laung sin Rasul, "Unu yan, Abu Bakar?" Laung niya, "Iyubus ku na in katan-katan sin ku. Way na in ibin ku." Laung ni Umar, ha bihaun laung niya, di' na aku laung niya maglumba kani Abu Bakar, ka di' makaya. Di' na aku laung niya maglumba kani Abu Bakar, ka di' makaya. Si Umar tunga' sa alta' niya in diya. Si Abu Bakar, katan. Allahu Akbar. Na bihaun in manga Muslim, tuwan. Yan pa magbiya' tu maski zakat di' magdihil. Tabiya' ra ku mana. I-check niyu hadja pakarungug ha manga mayaman. Maski zakat kuriput kamu di' midihil. Di', nakakawa' kaw sa 10 million. Pila in zakat niya? Allahu Akbar. Uman in 1 million, 25,000. Na pila in 10 million, sobra 1 million. Laung niya, 10,000 lang. Na! Allahu Akbar. Pagbuut-buutan mu bukun kaymu, in zakat yan bukun kaymu, kanamiskinan. Nakita' biya' ini karupang sin manga mayaman, maskin bukun kaniya, pagbuut-buutan niya. Hangkan na malayu'. In manga mayaman sa timpu sin Nabi Muhammad, katan-katan amu ini gastuhan, sila in manguna. Dihilan ta kamu sample na isab si Usman. Si Usman. Hambuuk mayaman. In Madina kiyugdanan sin kamiskin. Way pagkaun, way iragang. Na laung ni Usman, mangumpra aku sa Sham. In Sham amu ini Syria. Mangumpra aku laung niya. Na 100 unta' in diya ni Umar duun ka, way pa manga sakatan, way pa. Unta' lang. 100 unta'. Liwanan niya sa katan-katan amu ini manga kapanyapan. Kiyarungugan sin manga negosyante sa Madina, in nangumpra si Umar. Miyadtu sila naglinya sa bay ni Umar. In kaday sa Umar, in kapital mu 100, hinangun ku 150. In kapital mu 100, hinangun ku 160. Laung ni Umar, duun lang siya tubtub. Laung niya, way na, laung niya, malugi na kami, laung niya, mika ganapan pa. Na laung ni Umar, aw, nagtawag kāku' negosyante. In 1000 kapital ku hinangun niya 2000. Hati niya, times. Ha? In 5000 kapital ku hinangun niya 10,000. In 100,000 hinangun niya 200. Laung sin manga negosyante sa Madina, "Ya Amiral Mu'minin Usman, way na kaingatan namu' negosyante di ha Madina, makakaya sa yan. Iban, way kaingatan namu' bichara mu yan ha negosyante, kay negosyante hari katan naglinya kaymu. Hisiyu in negosyante yan?" Na in bang in amu ini kiyumpra ni Usman yan, parating na. Ay, paratung na pa Madina. Pagdatung pa Madina na, mapanus. Laung ni Usman, "Kaingatan niyu in nagtawag kāku', 1,000 hinangun niya 2,000." Na laung sin manga negosyante, "Hisiyu?" Laung niya, "Allah." "Allah," laung niya, "in timawag kāku'. Tawagan niyu manga miskinan, libre, distribute. Libre," laung ni Usman. Ha? Umika sigurista si Usman. Na laung niya, "Jackpot na ka, kailangan tuud. Kailangan tuud in amu ini, yan ang manga bibihun." Tumaud in sin. Laung ni Usman, "Di'. Di', di'. Di' ku kailangan in amu ini untung. In kailangan ku, untung pa Allah Subhanahu. Kawaan niyu, libre. Libre." Ini libre niya, manga kataw-taymanghuran. Yan in mayaman. Hangkan yadtu, ini bayta' sin Nabi Muhammad, "Usman, surga' na kaw. Maskin way pa kaw miyatay, surga' na kaw." Allahu Akbar. Ha? Ikaruwa, hinang ni Usman na mayaman na sahaba. Pagdatung nila sa Madina, hambuuk da balun in masarap in tubig niya ha Madina. Hambuuk lang. In katantan bukun marayaw in tubig niya. Hambuuk da. In tagdapu yan, sabalun yan, Yahudi. Yahudi, tagdapu. Laung ni Usman, "Kadtuan niyu, kabihun natu' in amu ini balun niya yaun. Name your price. Ibayta' mu na in pila." Laung sin Yahudi, "Di'. Di'. Pasal," laung niya, "amu na yan in, amu ini biya' income ku." Pasal ipagdagan sin Yahudi, maglinay tau magbi, duun sa tubig, masarap. Na laung sin Usman, "Baytai niyu. Bihun ku in tunga'. Name your price ha tunga'." Hati niya, iminig sin tunga' ini, bukun tungaun in balun. Hangka adlaw kaniya, hangka adlaw kāku'. Amu in iminig niya tunga'. Na duun miyaya in Yahudi, tunga'. Hangka adlaw ha Yahudi, hangka adlaw sa kani Usman. Na laung ni Usman, "Name your price sa tunga' yan." Na piyuspusan na sin Yahudi, laung ni Usman, "Bayaran." Dimiklir si Usman, "Sa apabila dumatung in araw ku, libre. Araw sin Yahudi, bayad." Pag-ingat sin manga tau sa Madina in Yahudi bayad, in Usman libre, way na maglinya sa araw sin Yahudi. Tagaran nila kunsum, araw ni Usman ka libre. Way da. Laung sin Yahudi, biya' kiyatiknikan naku' ini, yan style ini. Way na mami kaniya. Katumagad na duun sa libre. In nahitabu sa Yahudi, laung niya, "Usman, biya' na katan." Pasal wayruun mami. Nakawa' ni Usman in balun duun sa Madina, amuna yan in masarap in tubig niya sa Madina. Hambuuk lang. Kaya, meaning niya, kailangan sa Muslim in awn income niya. Hati niya, taga sīn kailangan tuud. Pasal, umika taga sīn, ka magamit niya sa agama, maluhay tuud makasud pa surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in amu ini manga sahabat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali, وما منع الناس أن يؤمنوا إذا جاءهم الهدى ويستغفر. Unu laung sin Allah in nakaagpang, nakadisturbo, nakalang sa manga manusiya', mayta' di' sila magkaagad sa agama Islam, sa ulian sin pag-explain. Kaw na tu kabi ya. Napuspus sin Allah in pag-explain niya. Malayngkan mataud da man di' magkaagad. Ya. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, warning, warning. Ha ubus sin explanation, kari kamu magkaagad, laung sin Allah. Duun na dumatung in balas sin Allah. Duun na dumatung. Hangkan na critical tuud in explanation, ama buntul, kari ka magkaagad. Duun na kaw biya' kahantang knock out tuud sin Allah. Knock out tuud aku. Tumtuman niyu tuud. Hangkan na in manusiya', di' mag-agama sa mabuntul, ubus nakahati sa agama mabuntul, aturan niyu. Knock out. Uli knock out, dihilan na sin Allah sa pikilan sa di' tuud mabaya' magdungug sa mabuntul, di'. Umakarungug sa lecture mabuntul, biya' nakakaun sa lasun. In yan, punishment sin Allah, yan punishment. Aturan niyu ba in manga masjid, manga bid'ah, di' mabaya' lecture sin manga ulama, di'. Mayta' yadtu? Punishment sin Allah, punishment. Siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila. Pasal in masjid atawa hula', wayruun magbichara sa kasabunnalan mabuntul, in laknat sin Allah dumatung na. Dumatung. Dumatung, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kaya, dumatung. Na laung sin Allah, apabila napuspus na mag-explain kaniyu in hak, mabuntul ha pag-agama, na di' na kamu, laung sin Allah, magkaagad. Kaingatan niyu, laung sin Allah, hinangun ku kaniyu. إلا أن يأتيهم سنة الأولين. Ya sa tabi', laung sin Allah, na paratungan ta kamu sa siksa' way pagpi. Makabuga, way pagpi. Hati niya general. Si way nag-agama, si nag-agama, damay. Amu laung niya sunnatul awwalin. Paratungan ta kamu, laung sin Allah, sa punishment, Way pagpi. Way pagpi. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad nakapag-us-us magduwaa. Kita' niyu na isab in lasa sin Nabi Muhammad katu'niyu. Ya Allah, ayaw mu paratunga in ummat ku, paratungi in ummat ku sa siksa'. Maubus sila. Maubus sila. Biya' manga siksa' ni Lut, biya' manga siksa' ni Ad, biya' manga siksa' ni Samud, naubus, maski hayup miyatay. Kawm ni Lut, naubus miyatay. Kawm ni Ad, naubus miyatay. Way na safety. Allahu Akbar. Kawm ni Samud, damikkiyan. Kawm ni Pir'aun, naubus. Pero naubus. Laung sin Nabi natu' Muhammad, "Ya Allah, please, please, please. Ayaw mu paratungi sa ummat ku biyaan." Tiyabuk sin Allah. Laung niya, "Okay." Hangkan na, kitaniyu, di' kitaniyu maubus sa balas sin Allah, di'. Di'. Kaya, di' kitaniyu madama, di' kitaniyu maubus. Awn na dyan madama, maniyut-iyut, malaingkan pag-ubus, di'. Kaya, biya' da isab, lamud duun, in sunnatal awwalin, paratungan ta kamu sa siksa', katan kugdanan. Unu? Ikaruwa meaning niya, gutum. Gutum. Nagduwaa na isab in Nabi Muhammad, "Ya Allah, ayaw pataya in manga ummat ku sa gutum lang." Nagduwaa in Nabi Muhammad. Laung sin Allah, approve. Hangkan na maskin unu ka miskin, di' ka matay, Allah. Pasal nakawa' duwaa sin Nabi Muhammad. Okay? Dimatung na isab in bichara sin Allah. Di' mabagsak in ummat mu Muhammad. Ya sa tabiya', mamika sila na magkutkutay. Umika kuntra pa, ay never, laung sin Allah. Laung sin Nabi Muhammad, "Ya Allah, ayaw mu ibagsak in ummat ku maskin sila nagkutkutay." Laung sin Allah, "No. No." Wala' tiyabuk. Duwaa sin Nabi Muhammad tulu, duwa in tiyabuk niya hambuuk. No. Unu yadtu? Di' kitaniyu kugdanan sin bala' katan. Okay? Di' kitaniyu matay sin gutum katan, di'. Tiyabuk sin Allah yan. Duwaa sin Nabi Muhammad. In way niya tiyabuk, amu ini makabagsak kitaniyu, apabila kitaniyu na, ummat Muhammad magkutkutay. Apabila ummat Muhammad na in nagtinimbakay, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na laung sin Nabi Muhammad, laung sin Allah, bagsak na in ummat mu yan. Bagsak na in ummat mu yan. Mari magkita' katu'niyu biya' na. Umika in kuntra niya, kapatid niya Muslim, laung niya wayruun pa laung niya sa manga tupu namu', in amu ini diyaug. Pagka umika bukun Muslim, na laung niya di' kita makakaya kaun tangki. Bagsak. Na amu in kita' katu'niyu bihaun. Maskin hawnu. Ang manga hula', in hula' niya Muslim, aturan niyu. Sila ra nagpapatayan. Allahu Akbar. Ha? Kami kamari pa manga Bangsamoro sa Cotabato ini, hinang nila amu ini, alta' sin taymanghud nila, laung niya ganima. Pag-assault nila sa manga taymanghud nila, Allahu Akbar, na kiyaway katan kapanyapan, kaganima. Di', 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 wala' ini halal sin Allah ganima sa Muslim kontra mu. In ini halal sin Allah, ganima, kawaun mu, apabila in kontra mu bukun Muslim. Umika Muslim, di' pwede. Di' pwede mangawa kaw sa alta' nila, di' pwede, di' pwede, di' bawal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na amuna ini in wala' tiyabuk sin Allah, duwaa sin Nabi Muhammad. Makabagsak in ummat niya, apabila sila-sila ra magkutkutay. O kaya apabila in atu niya, bukun Muslim, na laung sin Nabi Muhammad, never tala daugun. Never daugun in ummat ku, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Duun sila makabagsak, umika sila-sila ra magkuntray. Tumtuman niyu tuud, ah. Na bihaun ini, na, mangayu' kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tabang. Iyaligtas sin Allah in manga Bangsamoro, manga Muslim. Pasal 2002, 2025, magbutu' in BARMM. Magpatayan na isab yan. Magbutu' in BARMM. Pag-agawan na isab sin manga leader yan. Pasal sin karut, kiyarutan siya. Tumtuman itu. Uri isip ti sin Allah, dugu' in mabuhus ha mataud. Tumtuman itu. Ya, 2025. Ini declare na sin gobyerno in kailangan magbutu' in BARMM. Na sila-sila raw nagbutu'. In magbutu' bihaun, Muslim da. Muslim. Allah. Kaya, ay, mangayu' kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ilayu' sin Allah ha manga Muslim in manga biya' na parkala'. Pasal apabila in manga Muslim sila na magkutkutay, way na kabarakat sin agama, way na. Way na kabarakat sin sambahayang, way na kabarakat sin puasa, way na kabarakat, way na kabarakat. Apabila kitaniyu ra magkutkutay. Unu in dalil, di' tabukun sin Allah in manga ibadat. Apabila kitaniyu na nagkutkutay. Kaya, yan in manga matarang. Amura kuman in tabang natu', na kada isa katu'taniyu magduwaa sa ginhawa niya sa, "Ya Allah, lapasa in manga bangsa Moro sa amu ini parsababan a mahiluhala sila sa pasal hadja sin dunya." Duwaa natu' in tabang duwaa. Kada isa katu'taniyu magduwaa. Pasal di' tumabang in Allah, mahiluhala. Mahiluhala. Manga kataw-taymanghuran wa agama Islam. Pasal kiyarutan sin in piyag-agawan yan, karut sin. Kaya, yan manga kataw-taymanghuran wa agama Islam. Okay? Bali, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila di' na kamu magkahagad, haulian sin explanation, matarang, matampal, masawa', kari kamu magkahagad laung sin Allah, na tagari niyu na, in dumatung kaniyu in bala ku. Bala a general. Mahadjay makagamgam katu'taniyu, ini duwaa sin Nabi Muhammad, di' ma-general in bala. Di' ma-general. Amu ini manga grupu-grupu lang ikugdanan. Ya. Ya. Atawa ika-number 2 laung sin Allah, iparatung ku kaniyu. أو يأتيهم العذاب قبلا. Unu in meaning sin azabul qubula? Paratungan ta kamu laung sin Allah sa siksa', kikita' sin mata niyu. Bukun bigla dum, di', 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 di'. Kikita' sin mata niyu. Allahu Akbar. Biya' hinang sin Allah sa kani Ad iban sin Samud. Allahu Akbar. Imandum. Kiyugan na sila. Pasal malugay na way nag-ulan. Laung niya, umulan na laung niya. Kiyugan sila. Way sila nakahati. Amuna di missile dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Nabi Muhammad, apabila makakita' sa andum ha langit, mamula in bayhu' niya. Ampa siya magduwaa, "Ya Allah, amura kuman in irihil mu kāmu' sa yan, amu ini marayaw. Palayua kāmu' in bangin niya." Pasal kaingatan sin Nabi Muhammad, apabila andum, nahipu sin amu ini sundalu sin Allah, amu ini mamuhinga sa tau ha dunya. Andum, iban hangin makusug, in Nabi Muhammad mamula. Apabila hangin makusug, mamula bayhu' sin. Pasal kaingatan sin Nabi Muhammad, amuna in sundalu sin Allah giyamit niya sa manga nauna. Si Samud, si Ad. Kaingatan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hangkan mamula siya mamidpid sa buka niya. Allahu Akbar. Na in kitaniyu way sayu, magpalakpak pa kami kahumangin. Maguyum pa. Allahu Akbar. Amu in laung sin Allah, أو يأتيهم العذاب قبلا. In meaning sin qubula ini, kikita', siksa' kikita' sin duwa mata mu. Panghati mu, karayawan. Allahu Akbar. Yan in hinangun sin Allah ha manga tau, pag'ubus mag-explain sin Qur'an. Way ra man. Way ra man naunu, in amu ini, way ra miyagad, wala' ra. Ha? Na, in nakawa' natu' duun, in baraakal ha manusiya', baraakal ha manusiya'. In baraakal ha manusiya', na in kaingatan niya in Allah sa subul pa. Kaingatan niya in Allah sa subul pa. Amu in baraakal ha manusiya'. Umi kami giyudun mu na kaingatan in Allah sa maas na kaw, medyo kulang-kulang. Kulang-kulang. Pasal in original a barakal, subul pa, sumujud na pa Allah. Sujud na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal di' mu kaingatan, amu ini, maskin subul patayun sin Allah. Ayaw kamu magkagad ha lawm sin kamaasan, subay nakapatang ka di' ka makara. Na. Advice sin saytan yadtu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal di' mu kaingatan kunu' kaw matay. Mami kami ate kaw sa' wala' ka nag-ibadat, sa' iyagaran mi advice sin maas yaun. Dinaraka kaw. Allahu Akbar. Kaya, in original a barakal manusiya', subul pa, kaingatan na in mayta' siya yari ha dunya. Mayta' siya, ya, unu in kapatut sin Allah kaniya. Kaingatan mu na, manga kataw-taymanghuran. Medyo mababa' in martabat sin akal niya, naruun na siya sumujud, umikamalaas na. Medyo mababa' in martabat. Ikaruwa, kailangan sa manusiya', kaingatan mu in barakal, apabila katumtuman niya in Allah, apabila maluwag siya. Maluwag siya, masannyang katumtuman in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun umika manusiya' duun niya na katumtuman in Allah, umika nagipit, medyo kulang in akal niya. Medyo kulang niya. Kaya, malayngkan amu na in adat sin manusiya', tumtuman niyu. Umika maluwag, di' makatumtum. Umika naproblema, la ilaha illallah, oh, katumtuman niya. Way akal mu. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, hadith al-Qudsi, "Hoy, ipun ku," laung niya, "apabila maluwag kaw, tumtuma aku." Pasal laung sin Allah, tumtumun ta kaw apabila kasigpitan kaw. Na umika di' mu katumtuman sa masigpit, maluwag di'. Sigurista ka laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in barakal a manusiya', katumtuman niya in Allah sa kondisyon pa. Kondisyon pa, healthy. In kulang-kulang in akal niya manusiya', katumtuman in Allah, unu na paralyze na. O na sakit niya laung niya, di' pwede laung niya, di' kita mag-ibadat, pasal dimatung na in sakit. Medyo mababa' in martabat sin akal niya. In mataas in martabat sin akal niya, kondisyon pa baran way pa sakit niya, sumujud na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuman niyu. Ika number 4, barakal a manusiya'. Number 4. Makusug pa baran, mag-ibadat na. Bukun amu ini malaman na magtungkud da kuman. Na duun na sumud ha masjid. Mababa' in martabat sin akal niya manusiya'. Kaya amu manga biya' na, malayngkan amu na yan in kamatauran na. Ya, makusug, way kaniya in bang. Wala'. Di' makarungug. Bukun, umika magtungkud da kuman, aray laung niya, rayu man na. Way pa bang, awn na masjid. Kitumtuman niyu, mababa' in martabat sin akal niya, mababa'. Kaya, yan in, amu ini, laung sin Rasul, اغتنم خمسا قبل خمس. Pag-us-us kaw maghinang sa marayaw sa lima in yaun kaymu, pasal dumatung na in lima, di' na kaw makapag-ibadat. Lima. Lima. Kakondisyon mu. In dumatung, awn na sakit mu. Bukun na biya' ini pag-ibadat mu. Ika number 2, kamayaman mu, pag-ibadat mu. Pasal umika miskinan na kaw, di' na. Bukun na biya' ini pag-ibadat mu. Ya. Yan in manga lima yan. Kasubul mu. Pag-us-us na kaw mag-ibadat. Pasal, unu dumatung na in kalaas mu, kaya na. Bukun na biya' ini pag-ibadat. Hangkan na, naka-lecture ku kaniyu, hisiyu in number 1 a kabayaan sin Allah ha babaw sin dunya kalasahan niya. Subul a nag-ibadat. Subul a nag-ibadat. Mas kalasahan sin Allah in subul a nag-ibadat kaysa maas a nag-ibadat. Mayta' yadtu tuwan? Na-explain ku kaniyu, malayngkan kiyalupahan niyu. In subul mataud isasat. Mataud mag-text kaniya atawa magtawag, "I love you." In ikaw maas, magtawag kaymu duun. Asawa mu lang. Allahu Akbar. Asawa mu lang in magtawag kaymu. In subul, hipus in text. Hipus in tawag. Allahu Akbar. Ha? Labi na mikasubul ka, awn dagpus atawa awn sin, mahipu', minit-minit kaw mag-text. Malaingkan, di' yadtu makaagpang kaniya sa pagsambahayang niya. Hangkan na laung sin Allah, umbul sa atu kalasahan ta kaw subul. Allahu Akbar. Second-second lang in malaas yaun. Pasal in malaas kulang isasat. Kulang isasat niya. Ya. Yan manga kataw-taymanghuran, hangkan na in manga kaanakan natu' manga subul, subay trainingun natu'. Kasupaya sila kalasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bali, way na oras natu' dimatung na. Na, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iduwaa natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in ha lawm sin ibadat kitaniyu, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangayu' natu' pa Allah, in manga ibadat a wala' kimugdan, na ilayu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, pasal supaya kitaniyu makalinya sa nag-agama a kabayaan tayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.